قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, ваъза-насигьатны башлагъынча алдын, аввалдан башлап биз Аллагьу Таалагъа макътавлар этейик. Аллагьу Таала бизин Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва салламны умматын этип, бусурманлар этип яратгъан саялы, къардашлар. Оьлгюнчеге Аллагьгъа макътавлар, шюкюрлер этсек де, шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматы болмакълыкъгъа тийишли шюкюрлюк этип де болмасбыз, къардашлар. Шунчакъы уллу ниъмат Мугьаммад алайгьиссалам умматы болмакъ. Аллагь буюрса, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз халкъгъа къуллукъ этмек гьакъындан болажакъ. Алдын ерли, къардашлар, уллулар биле, эсли адамлар да биле. Гьар юртда бола эди бир уллу адамлар, эсли адамлар, халкъны гьайын этеген, халкъгъа къуллукъ этеген, халкъны тарыгъына табулуп, кимге нечик кёмек этейим деп айтып, ёлланы онгарма тарыкъ буса, ёллагъа къарайгъан, сувлар, татавлар онгарма тарыкъ, татавлар, сувлагъа къарайгъан, башгъа оьзге жамаатны ишлерине къарайгъан, межитлени ишлери болсун, межитни ишлерине къарайгъан, гьар бир халкъны гьайын этеген шулай уллу адамлар бола эди, къардашлар. Шулай уллу адамлар болмакъ гьар юртну безендирмеклигидир, къардашлар. О саялы шу бугюнгю ваъза-насигьатны шу халкъгъа къуллукъ этмекни гьакъындан болажакъ, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген токъташгъан гьадис бар. الدين النصيحة. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: дин насигьатдыр, дей, къардашлар. Халкъгъа яхшылыкъ айтмакъ, халкъгъа яхшылыкъ ёрамакъ, халкъны яхшы затгъа чакъырмакъдыр деп айтма сюе Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, бу динни гьакъында. Эгер де адам къаркъарасында тазалыкъ, яхшылыкъ, халкъгъа къуллукъ этмек, халкъны гьайын этмек деп айтагъан зат болса, къардашлар, шу жамаатны гележеги бар. О саялы Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ислам динни яйма башлагъан заманда лап да биринчи оьзю тергев этеген зат, къардашлар, халкъгъа къуллукъ этмек, халкъны гьайын этмек болгъан, къардашлар. Сиз оьзюгюз эшитгенсиз, нечакъы къул болса да, башгъа оьзге адамлар болса да, Пайхаммар алайгьиссалам яда оьзюню янына харж этип, яда башгъалагъа айтып, кёмек этип, халкъны гьайын этип, именно шу халкъгъа яхшылыкъны ёрамакъ булан, халкъны гьайын этмек саялы Аллагь Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны арапланы арасында пайхаммарлыкъ бергинче алдында да сыйлады деп айта, герти адам, халкъны гьайын этеген адам деп айта. Именно Пайхаммар алайгьиссалам асгьабалар къаркъарасында шу Пайхаммарны халкъгъа къуллукъ этмек деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссаламны тарбиясы асгьабаланы ичинде болмакъ саялы бир аз заман ичинде ислам дини оьрге барды деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Гьали уьй ишленген заманда, къардашлар, уьйню кюрчюсю осал болса, уьйню ишлеген заманда нечакъы арив материаллар, нечакъы багьалы материалларны ишлесе де, къардашлар, гиччинев ел тербенсе, шо уьй чёгегенде йимик. Адам халкъгъа къуллукъ этмеклиги болмаса, халкъгъа юреги авурмакълыгъы болмаса, халкъны гьайын этмеклиги болмаса, къардашлар, этген амаллары да пуч болуп къалмагъа амракъдыр, къардашлар. Гьали бу халкъны гьайын этмек, халкъгъа къуллукъ этмек, болагъан яхшылыкъ этмекни гьакъында Къуран аятлар, гьадислер нечакъы да бар, къардашлар, о гьакъда сёйлеген. Барын айта да турмасман, бир Къуран аятны, бир гьадисни эсгерейим, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله, гьакъ кюйде Аллагьу Таала, يحب المحسنين. Халкъны гьайын этип, халкъгъа къуллукъ этеген яхшы адамланы Аллагьу Таала сюеди деп айтды. Къарагъыз бу, къардашлар, бу сёзню уллулугъуна. Халкъны гьайын этеген, халкъгъа яхшы болгъан адамланы يحب, дей, Аллагьу Таала сюеди деп айта. Бусурманланы лап да биринчи мурады не затдыр, къардашлар? Аллагьу Тааланы разилигин талап этмек. Аллагьу Тааланы сюймеклигин талап этмек. Ахыр къыямат гюню о заманда Аллагьу Таала оьзю сюйген адамланы бирче болмакъ тюгюлмю дагъы, къардашлар, бары бусурманлар мурады. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Илагьи, гьей Есим Аллагь, أنت مطلوبي, сенсен мени талап этеген къастым, мурадым, ورضاك مطلوبي, сени разилигинг мен, Аллагьым, талап этемен деп айтабыз, къардашлар. Бары да бусурманланы лап да биринчи мурады Аллагьны разилигин, Аллагьны сюювюн къазанмакъ, къардашлар. А мундан сонг Аллагьу Таала айта, халкъгъа яхшы болуп, халкъгъа кёмек этген заманда, халкъны тарыгъына, къыйынлыгъына табулгъан заманда, югьиббу, Аллагьу Таала о адамны сюедир деп айтды. Бек уллу Къуран аят, къардашлар. Башгъа оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, токъташгъан гьадис, къардашлар, бусурман къардашына кёмек этип тургъан чагъы заман Аллагьу Таала огъар да кёмек этер дей. Къарагъыз бу сёзню. Эгер де инсанны къыйынына кёмекчи Аллагь болгъандан сонг, дагъы артыкъ адам огъар тарыкъ болурму, къардашлар? А биз бусурман къардашыбызгъа къыйынлыкъгъа тюшген заманда, шону къыйынына табулсакъ, шону, шогъар сёз булан да, иш булан да, не якъдан болсакъ да, шогъар болагъан яхшылыкъны бизин яныбызда этсе, хоншулар болсун, таныйгъанлар болсун, шо адам, шо заман шо адамгъа бирче Аллагьу Тааланы кёмеги де болур деп айта. Бек уллу зат, къардашлар, бу мен айтагъан зат. Шулай арив хасиятлар бар эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларыны къаркъарасында, къардашлар. Шу алдагъы бизин уллу адамланы уьстю къаркъарасында бар эдими, къардашлар? Ибну Аббас Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы бир янында, бир янында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны зукъари къардашы, къардашлар, Ибну Аббас радияллагьу ангьума гьар заман шу халкъны гьайын этип, не кёмек этип боламан, не зат тарыкъ экен деп, шулай турагъан адам эди. Муну бир адаты бар эди Ибну Аббас радияллагьу ангьуманы, къардашлар. Оьзю арадан-ягъадан жумада бир керен, айда бир керен деп айтагъанлай, оьзюню онгайына гёре межитге барып, иътикаф ниятынан заманны ибадатны оьтгере эди. Бу иътикаф ниятынан заманны ибадатны оьтгермек деген затны маънасы, дюнья яшавну бар затны къоюп, унутуп, толу кюйде Аллагьгъа юрегини бакъдырма бакъдырып, иътикаф ниятынан шу межитни ичинде тургъан чагъы заман мен ибадатны оьтгережекмен деген къастдыр, къардашлар. Гьали шулай оьзге ибадатдан эсе шулай иътикаф ниятынан межитге гелип, мисал учун, жума болуп гелген заманда, гьали шунда олтургъанлар барыгъыз да, юрегигизде гьали ният этсегиз, иътикаф ниятынан мен шу межитни ичинде ибадат этежекмен, ваъза-насигьатлар тынглажакъман, жумалар тынглажакъман деп айтып сиз ният этсегиз, юрекден иътикаф ниятгъа, 70 керен артыкъ болур савабы деп. Гьали бу иътикаф ниятына ибадат этмеге деп айтып межитге гелип, бир определённый заман ибадатны оьтгере эди, 5 сагьат, 6 сагьат, 10 сагьат деп айтагъанлай. Гьали Ибну Аббас радияллагьу ангьума ибадат этип турагъан заманда межит ичинде бир бусурман къардашын гёрдю. Бек ойгъа, бек къайгъыгъа тюшюп тура эди, къардашлар, бу. Муну къыйналып, талчыгъып турагъанын гёрюп, ана бу къыйынына барып айтды: «Я къардашым, агъам, я иним, я болгъан зат сама ёкъму? Мен къарайман, ойгъа, къайгъыгъа тюшгенсен. Мен сагъа не кёмек этип боламан? Айт гьали, магъа болагъан кёмегинг бар буса, мен сагъа этмей къоймасман», — деп айтып, ондан арив сёйлеп, юрегин алды дей. Ола бу айтды дей: «Дуюна лазиматни». Ола борчлар мени шу гьалгъа салды деп айтды дей. Ола пуланча адамдан мен борчгъа акъча алгъан эдим, акъчаны къайтармакъ заманы да гелди. Шу ойгъа, къайгъыгъа тюшюп тураман, шу борчну къайтарма болмай, акъчам да ёкъ, кююм де ёкъ деп айтып, шугъар къыйналаман деген. О заман бу айтды: «Эгер сен магъа ихтияр берсенг, гьей къардашым, — деп айтды Ибну Аббас радияллагьу ангьума, — шу пуланча адамны янына барып мен сёйлеп, сени масъалангны чечермен, бир сагъа енгил болагъан кюйде, арив болагъан кюйде этермен. Эгер сен ихтияр берсенг шонда бармагъа», — деп айтып, Ибну Аббас радияллагьу ангьумадан ихтияр да алып, шону янына гетди дей. Гьали бу иътикаф ниятына олтургъан адам, къардашлар, гьали бир гюн иътикаф ниятына межитде олтураман деп айта буса, бек узру болуп тюгюл эсе, намаз янгыртмакъ болуп, къыргъа туалетге чыкъмакъ болуп, бек узру болуп тюгюл эсе, шо межитден чыкъмагъа ярамай, иътикаф ният этген заманда, къардашлар, бир определённый замангъа этсе, шо заман битип тюгюл эсе. Иътикаф ниятгъа олтургъанлыгъына къарамай, къардашлар, бу чыгъып гетди дей. Барып, о адамдан сёйлеп, ону масъаласын да чечип, къайтып гелген заманда бу Мадина межитдегилер муну гёрген чи де, иътикаф ниятына ибадат этегенин. Булар айтды: «Я къари Ибну Аббас радияллагьу ангьума, сен иътикаф ниятгъа олтурмагъан эдинг». О заман Ибну Аббас гёзьяшлар агъылатып, йылай туруп айтды дей. Бу вакъти, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам герти дюньягъа гетип, кёп узакъ заман гетмей эди. Гёзьяшлар агъыла туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан зат эсине геле туруп айтды: «Аллагь учун, Аллагьгъа ант этемен, — деп айтды Ибну Аббас радияллагьу ангьу. — Шу къабурну еси Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шунда, Мадина межит ичинде бир керен айта туруп, Аллагьгъа ант эте туруп айта туруп эшитген эдим Пайхаммардан». Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта болгъан, къардашлар, Ибну Аббас айтагъан гёре. «Фаваллагьи, Аллагь гьакъ учун, — деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам, — ла ан амшия маъа ахи фи гьажатигьи хайрун мин иътикафи шагьрин фил масжиди гьаза», — деп айтды. Аллагь гьакъ учун, Аллагьыма ант этемен деп айтды Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бусурман къардашымны мурадын кютмек учун, шону гьажатын этмек учун, шондан бир керен къуллугъун битирмеге деп айтып чыкъмакъ магъа яхшыдыр деп айтды дей. Мен оьзю Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бир айны узагъында шу Мадина межит ичинде гече-гюн таймай Къуран охумакъ болуп, салаватлар салмакъ болуп, зикрулар этмек болуп, дуалар этмек болуп, жамаат намаз къылмакъ болуп, башгъа сюннет намаз этмек болуп, шу бир айны узагъында иътикаф ниятында шу межит ичинде этген къуллугъумдан эсе, бусурман къардашымны къуллугъун битирмек магъа шо артыкъ деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалам. Фаваллагьи, Аллагь гьакъ, шо яхшы, шондан савабы кёп болур деп айтды дей. О саялы Ибну Аббас айтгъан: «Мен шу межитде, Пайхаммарны межитинде шулай ибадатны оьтгермекден эсе, бусурман къардашым мурадын кютмекге болагъан савабы кёп гёрюп бардым мен шонда», — деп айтды. Гёресиз, къардашлар, халкъгъа къуллукъ этмек, бусурман къардашына къыйынлыгъына табулмакъ, шогъар болагъан яхшылыкъ этмек, шулай уллу даражада, къардашлар, сыйлы болгъан ибадатлардан да, къардашлар. О саялы Аллагь уллуларыбызгъа бере шулай халкъны гьайын этеген, шолар да гертиден де, къардашлар, уллу сыйлы ибадатлар ичинде болгъан шогъар. Я Аллагь, Аллагьу Таала этген яхшы ишлерин Аллагь къабул этсин, къардашлар. Гьали, алгьамдулиллагь, бизин заманда да бар, ёкъ тюгюл олай адамлар. Мисал учун, гьар гезик мен школадан шу оьтюп барагъан заманда шу казинеден тюшюп бара бусам, шу казинени этген адамгъа къарап, яда буса шу кёпюрню салгъан адамгъа къарап, яда орта булакъ онгаргъан адамгъа къарап, яда орта булакъ къырыйында шунда канализациялар онгаргъанлар болду, яда Алмабавгъа баргъан заманда шунда арив адамлар токътагъан остановканы онгаргъан адамлар болду. Яда буса быйыл яз башда гёрдюгюз, бизин жагьил уланлар нечик арив адамлардан садагъалар, акъчалар жыйып, сбор этип, 200-ге ювукъ адамгъа садагъалар этди. Яда буса бу бизин агъабыз Агьмат-гьажи, иниси Иса-гьажи, мисал учун. Иса-гьажи халкъгъа айтып, билдирип, объявление этип, затны, пост ГАИ-ни алдына межитни арив онгарып, къурчап этди, къардашлар. Бизин заманыбызда да шулай жагьил уланлар бар. Арив халкъгъа рагьмулу, халкъгъа кёмек этмеге сюеген. Шу халкъгъа кёмек этмек деп айтагъан зат, шулар билсин учун айтаман, уллу ибадатдыр, бек уллу яхшы затдыр, къардашлар. Шо саялы гьар ерде шу затланы гёрген заманда, гьар ерде шу кёпюрден оьтеген заманда, Аллагь рази болсун шу казинени этген адамлагъа, Аллагь рази болсун кёпюрню этген адамлагъа деп айтып, мен шоланы арив яхшылыгъын эсгеремен, къардашлар. Шулай хасият болгъан, къардашлар. О саялы бизин къаркъарабызда шулай хасиятны болдурмакъ гьайын этме герекбиз, къардашлар. Любой адам барып, терекге орнатмакъ онгайлыкъ. Барып тюкенге ачып, борчлары бармы, тетрадь бармы экен? Борчлары бармы, шу адам борчларын берейим деп айтып. Боламы тюкенлерде возможность айрыча полка этмеге, пакъырлагъа, мискинлеге, гючю ёкъ адамлагъа шонда садагъа этмеге сюеген адамлар шунда салыгъыз, пакъырлагъа, мискинлеге шолагъа берербиз деп айтып, этип болагъан яхшы затланы этмеге тарыкъ, къардашлар. Гьали бир башгъа хабар эсгерип, къардашлар, шундан да битирермен насигьатымны. Ибрагьим ибну Адгьам, Адгьамны уланы Ибрагьим, уллу Аллагьны валилеринден бириси, къардашлар. Бек ажайып, бек гьикматлы бир насигьат бу, къардашлар. Ибрагьим ибну Адгьам радияллагьу ангьу, къардашлар, бу Аллагьны уллу валилери болгъан. Бугъар халкъ хадимул муслимин, бусурманланы къуллукъчусу деген атны къойгъан бугъар. Неге? Неге тюгюл эсе, гьар заман халкъгъа нечик кёмек этип боламан деп айтып, халкъны гьайында ойлашып тура эди. Мисал учун, Ишаратда болгъан бир заман деп айта бир уллу гиши. Гьар заман инбашына белине салып айлана болгъан. Ёлну онгарма тарыкъ буса, ёлну онгарып, татавлар онгарма тарыкъ буса, татавлар онгарып. Гьали бизде де уллу адамлар бар эди, татавлар онгарма тарыкъ болгъан заманда авлакъгъа чыгъып шулай этегенлер бола эди. Шулай, шону йимик Ибрагьим ибну Адгьам да халкъгъа не кёмек этип боламан, не яхшылыкъ этип боламан деп айтып, шулай гьайын этеген адам эди. О саялы халкъ бугъар хадимул муслимин, бусурманланы къуллукъчусу, бусурман халкъны кёмекчиси деген атны къойгъан эди. Шулай хыйлы заман халкъ арасында олар уьйлени онгарма тарыкъ, уьйлеге ортакъчылыкъ этип, бав къазма тарыкъ, бавун къазып, гьатта кёмек этмей адам табып болмай буса, сувундан, къуюну янына барып къарай болгъан. Сувгъа деп айтып адамлар гелмес экен. Шо сувну алмагъа да кёмек этерейим деп айтып, шулай халкъны гьайын эте эди. Гьали арада заман гетген заманда бу ойлаша, шу халкъгъа къуллукъ этмекден артыкъ уллу иш бармы экен дагъы деп айтып, гьали дюньяны гёрейим, шуну да билейим деп айтып, бир ёлгъа сапаргъа чыкъды дей Ибрагьим ибну Адгьам. Гьали ёлгъа сапаргъа чыкъгъан заманда бир гюн ахшам бу, къардашлар, бир анакъны гёрдю дей, ахшам вакъти. Гече де къаларман шу анакъгъа деп айтып, ону ичине гирген, ону ичине гирген заманда уьч адам болгъан Аллагьгъа ибадат этеген. Бу уьч де адам муну гёрген заманда бир-бирине салам берип, булар гирди, бу да олар бирче ибадат да бола. Олар, мисал, эртен сав гюн узагъына ораза тутмагъа деп айтып ният этип, сав гюн узагъына ибадатлар оьтгере эди шу анат ичинде. И буланы бир адаты бар эди. Гьар гюн оразаны ачагъан вакътиде бириси чыгъып къыргъа, арадан узакъ заман да гетмей эди, ашайгъан затын алып геле эди. Шу ашайгъан затын, оразасын ачып, гечени де ибадатларын оьтгерип, эртен шардангъа таба оразасын да, шардангъа ашын да ашап, къайтып оразаны тутуп, ибадатын оьтгере. Шулай ибадатын, оразаларын шулай оьтгерип болгъан сав гюнлени. Бир гюн гетген, эки гюн гетген, уьчюнчю гетген, дёртюнчю гюн болгъан заманда Ибрагьим ибну Адгьамны очереди гелди къыргъа чыкъмагъа. Ораза ачагъан заманда болгъан. Бу айтды дей олагъа, гьали билмей чи де, ашайгъан зат къайдан геле булагъа. Авлакъда, къырдан къыргъа чыгъып, сразу ашайгъан затны алып геле. Олар айтды дей: «Э, очередне сиз къыргъа да чыгъасыз, гьаригиз ашайгъан затны алып гелесиз, къайдан геле сизге булар ашайгъан затлар?» — деп айтып сорады. Булар уьч де абид адам, Аллагьгъа къуллукъ этеген адам, билмей болгъан буланы уьстюне гелген къонакъ Ибрагьим ибну Адгьам экен. Булар айтды дей: «Олар, биз шонда къыргъа чыкъгъан заманда, баягъы Ибрагьим ибну Адгьамны артыкъ кёп халкъ биле болгъан, бирев-биревюне айта туруп, булар бетинден танымаса да. Биз къыргъа чыкъгъан заманда къолларыбызны гётерип, Аллагьгъа ялбарып дуа этебиз: „Гьей Аллагьым“, — деп айтабыз, — деген. Халкъ оьзюне хадимул муслимин, бусурманлагъа къуллукъчу деген ат къойгъан Ибрагьим ибну Адгьамны арагъа салып тилейбиз, гьей Яратгъан Аллагьым. Шу Ибрагьим ибну Адгьамны гьюрмети учун бизге оразабызны ачмагъа ашама зат бер», — деп айтып, Аллагьгъа тилеген заманда, Аллагьу Таала бизин дуабызны къабул этип, ашама зат бере, шу Аллагь берген затындан оразабызны ачабыз, деп айтды дей. Гьали бу да англап, баягъы оьзюню заманы гелгенге гёре, бу да чыкъды дей къыргъа, къардашлар. Къыргъа чыкъгъан заманы оьзю чю Ибрагьим, къардашлар. Булар айтгъангъа гёре, къолларын гётерип айтды дей: «Гьей Аллагьым, халкъ оьзюне хадимул муслимин, халкъны, бусурманланы къуллукъчусу, шу Ибрагьим ибну Адгьам, Адгьамны уланы Ибрагьимни арагъа салып тилеймен», — деген. Оьзю оьзюню арагъа салып тилеймен. «Шону гьюрмети учун оразабызны ачмагъа, Аллагьым, сен бизге ашама зат бер дагъы», — деп айтып тилей. Аллагьу Таала муну дуасына жавап берип, бугъар карамат дей, къардашлар. Карамат гьакъ зат. А караматгъа инанмайгъан адам, ялгъан этеген адам бусурманлыкъдан чыгъа. Неге? Къуран аятлар да бар о караматланы гьакъында. Чудеса деп айтмас герек дагъы. Муну дуасына Аллагьу Таала жавап берип, ашамагъа тепси берди. Гьали ашайгъан затны алып, о адамны янына барып, оразасын ачгъан, оразасын ачып битген заманда, гечелей ибадат этип, эртен болгъан заманда, къардашлар, шарданда ашамагъа ашап, ораза тутуп, ярыкъ болгъан заманда бу айтды дей оьзюню ёлдашларына, бир анакъ ичиндегилеге: «Эгер сиз ихтияр берсегиз, мен къайтар эдим», — деп айтды. О заман бу анакъ ичиндегилер бираз къоркъду дей, тартынды дей. «Бизден шугъар бир болгъан яман зат сама ёкъму экен?» — деп айтып, олар айтды дей. «Биз сени хатирингни сама къалдыргъанбыз, къалдырмагъанбызмы? Болгъан зат сама ёкъму? Сен неге гетесен бизин къоюп?» — деп айтып сорады дей. О заман булар айта: «Ёкъ, сизден магъа болгъан гьеч зат ёкъ. Мен къыргъа чыгъагъан заманда шулай ниятым бар эди. Халкъгъа къуллукъ этмекден артыкъ башгъа оьзге иш бармы экен, шону билейим деп айтып мен чыкъгъан эдим. Гьали сизин булан шунда къалагъан заманда мен англадым. Халкъны гьайын этип, халкъгъа къуллукъ этмекден артыкъ уллу зувап иш ёкъ экен. Шону англагъан сонг, оьзюм мурадыма етгенден сонг мен уьйге бармакъ арив гёрдюм», — деп айтды, къардашлар. Муна шулай зат, къардашлар. Алгьамдулиллагь, гьали мен арт вакътиде кёп эсетемен. Уьйлер яллагъан адамлар бола, авругъан адамлар бола, ашы-суву ёкъ адамлар бола, хыйлы жагьил уланлар бар. Мисал учун алайыкъ, «Дин къардашлар» деп айтагъан группа бар, «Хайыр» деп айтагъан фонду бар, яда «Инсан» деп айтагъан фонд бар. Шондан айтып, халкъгъа айтып, билдирип, уьй яллагъанлагъа кёмек эте, башгъа оьзге къыйынлыкъгъа тюшген адамлагъа кёмек эте. Алгьамдулиллагь, шулай адамлар да бар бизин арабызда. Болгъан чакъы шу арив ишни, къардашлар, узатмагъа къарайбыз. Я Аллагь, шу этген насигьатына барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Жаназа намаз, къардашлар. Бираз къысгъартажакъбыз жуманы.